Minun nimi on Alina Veli ja kandideerin Euroopan parlamentti. Magaiwa Niklas Manfolk, wahana hai musharrah utteegan doorashada barlamanka juru. Moikka! Mä oon Silja. Oon EU-fiiru sulle. Stikkaa äänes mulle. Mi hukseht Eurooppa uniona nu ahte-puolt olmoin kalkkehtliat seamma olmos voika vuoddaht, maittai saamelanchain eamial mokin. Nahnu nabni ittihadan European yukkadiru attawan wa a-demokratia. Gradimo Europsku uniju sa jačom i poštenijom ekonomijom. Мы строим Европейский Союз, в котором все защищают природу. Vi ska bygga upp sin Europeiska unionen så att alla ska ha samma ställning. Vote for a candidate that doesn't speak gibberish. We are building a Europe for everyone. Vote Liberal on May 25th.